πει ότι πάσα δόσεις αγαθή και πάντοροι μαρτύριων άλλοτε εστί καταβαίνουν εξ τούτου πατρός του μόνο. Εσύ τη δόξα και ευχαριστία και προσκύνηση να αναπέμπουμε. Το Πατρί, το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, ειν και Άγιοι, εν τους αιώνας, λόγω Θεού. Αμήν.
Have mercy on us, O God, according to your great mercy. We pray you, hear us and have mercy. Lord, have mercy. Πάντων των θυμάτων της εντόμων και μικράς γενοκτονίας και υπέρ του σχολουπίνε αυτής, πάπλη μέλημα εκούσιονται και ακούσιον. May the Lord God grant their souls rest with a righteous repose for the mercies of God, the kingdom of heaven, and the forgiveness of their sins. Let us ask from Christ our immortal King and God. Το Κύριο δεηθόμεν. Ο Θεός του πνευμάτων και πάσης ακός, των θάνατων καταπατήσας, των παιδιάδων καταργήσας και ζωή του κόσμου σου πολυσάμενος. Αυτός είναι και ανάπαυσον, τας ψυχάς των κεκοιμημένων δούλων σου, πάντων των θυμάτων, εμπόντων και την μακριά ασία γενοκτονίας, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο φοερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέφρονη και στεναγμός, αναμάθημα του παραθών πρακτένων, εν λόγω, η έργο, η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπόδεισον. Ότι και στους άνθρωπος πώς ζήσετε και ούκα αναπτύσσει. Συγγραμμόμως προς αμαρτίες υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Let us pray to the Lord. God, all spirits and all flesh, you who trampled down death and conquered the devil and gave life to your world, you, O Lord and Savior Jesus Christ, grant eternal rest to the souls of the departed, those who lost their lives in the genocide of Pontus and Asia Minor, relatives and friends, placing their souls in a place of peace, in a place of green pasture, in a place of rest, where there is no pain, sorrow, or suffering. Gracious and merciful Lord, forgive their sins committed in thought, word, or deed, for there is no person living in his sinless, who alone of Christ our God are without sin, and your mercy is true, is eternal, and your righteousness is forever. Let us pray to the Lord. For your resurrection, the life and repose of departed servants, the victims of the Pontian and Asia Minor genocides of Christ our God, and to you we offer up glory with your eternal Father, who is from everlasting, and your all-holy good life be able to hear it, both now and forever, unto the ages of ages.
ευλογημένων δούλων του Θεού, πάντων των σφαγιασθέντων και τελειωθέντων, εν τη γενοκτονία, εν πόντο και μικράσια, πιστεύω Θεός ημών. Και συνδόξαν να παίρνουμε στην ώρα να ακούσουμε το Παναγίο και αγαθό και ζωόχειό σου πνεύματι, νυν και αε Χριστούς αιώνας των αιώνων. Αιωνία σας η μνήμη του ευχάριστου και άνοιξη ημών. May your memory be eternal, dear brethren, worthy of every blessedness in the kingdom of God. Αιωνία σας η μνήμη αξιοκάραστη και άνοιξη ημών. πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός και ημών δόξα σοι, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της παραχράτου και κατανομάγες Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωμίου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Ευουρανίων δυνάμεων ασωμάτων και εσίες των Τιμίων δόξου προφήτου προχώρου και δόξου του άλλου, των Αγίων ενδόξου του Παραδείγματος Αποστόλου, των Αγίων ενδόξου του Καρινίκων Μαρτύρων των Οσίων και Θεόφορων Πατέρων ημών, του Εναγής Πατρός ημών Ιωάννου, του Αρχιεπισκόπου του Κωνσταντινούπολεως του Χρυσοστόμου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπάτωρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Αποστόλων, Ανδρονίκου και Ιουνίασον και την μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε εμάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων θάνατο πατήσας και της έτης μήμας ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη ο Κύριος. Και η Αγία διαφυλάξα πάντας ημάς, καλημέρα σας, βοήθειά σας, για το κόλλημα που προσφέρανε εκ μέρους των όλων εσάς και εκ μέρους των ποντίων, του Συλλόγου των Ποντίων. Θα ήθελα, επιτρέψτε μου να πω μερικά λόγια στην δική μου γλώσσα, όχι μόνο αυτού του πατήρ Νικόλαος Καστανάς έχει μιλήσει λίγο στην ελληνική γλώσσα για αυτό το θέμα, αλλά και θα ήθελα να πω δύο άλλα μικρά πράγματα στα αγγλικά για τους νέους που είναι εδώ παρόντες. I would like to say just a couple of words extra. I don't want to keep you here too long. But it is a testament
to the community of the Pontians that you have not only kept this memory alive, these events, but you have taught your children how to respect the events of our history. Because this is not just a history of Pontians, this is a history of all of humanity. This is something humanity must never forget. And this is shown even in the fact that you brought them today dressed in the traditional attire. This is a testament to your devotion. This is a testament to your memory, and it is my sincerest prayer that they will continue to do this until they have children, and until their children have children. And in perpetuity, we can never forget these terrible events. Because even though it pains us so much, it is our responsibility to keep the pain, the wound of these events, at least in our memories, so that they never happen again. Thank you very much, Kyria Parthena, Kyria Alexandra. Thank you for organizing this. Thank you for coming to our community. And I apologize that we are short-handed today. There was an ordination taking place in Weston of one of our own students. But I would like to thank, of course, Father Nicholas Castanas, who was so graciously was with us today and helped to chant the divine services along with the students who are remaining. And I'd like to thank them as well for their boldness. Most of them are just first years, so they're learning still. But I would like to thank Father Castanas for the depths of my heart for his presence, because even in his quote-unquote retirement, he is still with us. He was my professor of Byzantine music when I was here studying at the theological school, and you see him continuing to do that which he loves, which is to be a father, which is to be a teacher, which is to be a pastor. Akshish. Thank you very much. May the memory of those who have fallen remain eternal to God and to all of you. Please come forward at this time so that Father goes to us. It should be Gratitude to Father Bartholomew, who is not only the ecclesiarch and chaplain of our seminary and dean of students, professor of canon law, any day now maybe a bishop. Τέλος πάντων, πάνω απ' όλα και το Θεό δόξα. Όντως, για την υπερασιάτικη καταστροφή των ποντίων αιωνία υπήρχε. Και είναι προς τιμήν σας που μνημονεύετε τους δικούς σας και πάνω των σφαγιαστέντων, όντως σφαγιαστέντων, εν πόντο και υπερασία. Αιωνία του συντήμη. Αμήν. Και οπωσδήποτε μεταφέρουμε τις ευχές του Αρχιεπισκόπου Ελπιδοφόρου εις πάντας τους εν πόντο και ποντιακής καταγωγής. Blessings, of course, from His Eminence Archbishop Elpidophoros for this memorial offering. Περάστε, please.